Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Azekka yella lbuṭ di tmurt, ad votin f les élus communaux. Les élus communaux, neɣ communaux, peu importe. Et donc, depuis 62, ass-agi-nni, teḍra-yaɣ ccɣel, ki s-qqaren ccɣel uqjun-nni kkaten akken ad iɣeẓ taseṭṭa-s. Yeɛreṣ, le chien qui se mord sa queue. Akken i ddewwiren kan, akken i ddewwiren. Ci bɣiɣ ad iniɣ deg wannect-agi-nni? Bɣiɣ ad iniɣ belli, depuis 62 ar ass-agi-nni, llan les maires i yeṭṭfen les communes. La commune, ma twalam, c'est des familles, c'est des amis, c'est des voisins, d leḥbab, akkit, et cetera. Donc, ass-agi ma ibedd-d yiwen, par exemple, d lmir di la commune-nneɣ, par exemple, la commune, peu importe, Tizi Uzzu, neɣ Bgayet, neɣ Lbira, neɣ peu importe anida, ma ibedd-d yiwen lmir, ça veut dire sbedden-t-id ccɛeb. Ccɛeb i t-id-isbedden parce que ḥemmlen lɛebd-nni. Sauf lɛebd-nni ara d-ibedden akken d lmir, ad yeqqim 4 snin dinna, llant aṭas les opportunités. Et donc, atan yewwi ciṭuḥ iṣurdiyen, atan yefka i leḥbab-is, atan izenz akka, atan ixdem akka. Donc, lmir-nni ad yeqqim 4 snin, asmi ara d-yaweḍ lmandat-is ad yeffeɣ, ad yili yiwen nniḍen, c'est un élu, les partis politiques nniḍen, ad qqaren yuker, ixdem détournement d'argent, akkit, et cetera. Donc, lmir-nni ad iruḥ, ujdid-nni ad yekcem, umbeɛd 4 snin, ad d-ibedd yiwen nniḍen daɣen ara d-idénonsin la corruption daɣen i yexdem daɣen winna. Ce qui veut dire, ufat kan akken i tetteddu, depuis 62 ar ass-agi-nni. Donc, y a pas de volonté. Nekk ur walaɣ ara nekk la volonté, ama di ccɛeb, ama d les élus, bac ad changin aqjun-agi, kkaten akka ad iɣeẓ taseṭṭa-s, ur s-yezmir ara. Donc, ass-agi-nni, lɛibad merra, les élus merra, les partis politiques merra, ẓran akk tella la corruption dans une commune, mais malheureusement, c'est que ur xeddmen ara absolument rien bac ad kksen la corruption-nni. Nekkini ass-agi, puisque azekka ad tili les élections, mais avant ad awḍeɣ ar dagini, ad d-iniɣ qbel yiwet lḥaǧa. Ass-agi, puisque ad nehḍer f Leqbayel. Akka ad nehḍer f Leqbayel kan. Leqbayel ferqen en deux. Yiwen yenna-yak ur nettvoṭi ara parce que il va pas y avoir de changement. Yiwen ad k-yini ilaq ad nvoṭi parce qu'on veut du changement. Win yesɛa lḥeqq, win yesɛa lḥeqq. Bon, ass-agi-nni, llan lmirat i yellan, par exemple, di les communes, aṭas i qqimen dinna, aṭas i yeḍran leḥwayeǧ i yeḍran, ilaq ad nwexxer. Ma ur nexdim ara les élections, ur ten-nettwexxir ara, ad kemmlen din kan. Donc, ma d akken ad nexdem les élections, llan nnefṣ nniḍen n Leqbayel ur bɣin ara. Donc, au fait, neḥṣel wway gar-aneɣ kan. Donc, ass-agi-nni, nenna-d belli les élections di tmurt, tura ur d-neggar ara lḥukuma, axaṭer qqaren-ak Iṛumyen, il faut toujours balayer devant sa porte, ça veut dire ad tennḍeḍ deg umnar-inek, uqbel ad s-taleḍ amnar n lvoisin-inek, neɣ lǧar-ik, ma d agla yemsex neɣ ur yemsix ara. Donc, nekkni ad nekkes lḥukuma deffir, ad nekkes les dayra deffir, puisque ur sen-nezmir ara, neɣ ur nezmir ara ad nexdem un changement, mais nezmer ad nexdem un changement deg yiman-nneɣ. Parce que nenna-d di la commune, d acu i yellan di la commune? Illa ccɛeb, anwa ara d-ibedden d lmir? D ccɛeb. Donc, d lǧar, d aḍeggal, d gma, d baba, d jeddi, d setti, je ne sais pas quoi. Donc, d wid i nessen ara d-ibedden. Cuf, la dayra, neɣ la wilaya, ur ten-nessin ara. Donc, voilà, ruḥen-d ar din, mais maɛlic. Donc, ad nchangi ayen umi nezmer, ayen umi ur nezmir ara, iga Rebbi, ur ten-nerg rrif. Donc, nenna-d ass-agi-nni, chaque lmir ara d-ikecmen yeẓra leɛyub n win yellan, sauf asmi ara yili dinna leɛyub n win iruḥen akken netta ad ten-irfed. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad d-ilḥeq lmir nniḍen, ad d-isbin leɛyub-is, ad iruḥ netta ad d-ibedd, ad d-ibedd leɛyub-is daɣen netta. Ce qui veut dire, au fait, bac ad sɛuɣ d lmir, ce sont des opportunités. C'est une bonne chose. Llan lmirat, par exemple, iɛeddan di la commune, fkeɣ un exemple di la commune-nneɣ, j'ai eu la chance ad issineɣ irgazen i d-iffɣen, sans pour autant ad d-iniɣ belli je respecte le maire qui est en place, tous les maires qui sont en place, je respecte ccɛeb, je respecte les partis politiques, je respecte tout le monde. Ass-agi ur nhedder ara, à partir de wass-agi ur nhedder ara f négatif. Donc, j'ai eu l'opportunité ad issineɣ Muḥend Yidir Ayt Ɛisa, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali mliḥ mliḥ. Mais mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ fell-as. Aṭas i yellan daɣen, yella Tiɣilt Yeḥya, yella, par exemple, Lwennas At Uqasi, yella, par exemple, Lḥaǧ Ḥelfawi, llan aṭas, aṭas i d-iffɣen di la mairie n Wuzellagen, par exemple, di taddart-nneɣ, d irgazen. Ar ass-agi, mazal irgazen ara da deg Wuzellagen-nneɣ, je leur tire chapeau, parce que d lɛibad lɛali. Donc, sauf que, Lɛebd lɛali ass-agi-nni, imi ara iruḥ ad iṭṭef le pouvoir anda i ttɛeddayen aṭas iṣurdiyen deg ifassen-is, akken yebɣu yili, yesɛa nnif, yesɛa kullec, mais yesɛa ciṭuḥ-nni, ad s-yini acu ad awiɣ ciṭuḥ i nekkini, ciṭuḥ i leḥbab-iw, et cetera. Mais acuɣer? Acuɣer i tḍerru tagi? Acuɣer ad yili lɛebd lɛali-t, ad t-id-sbedden di la mairie, ad yuɣal diri-t? Parce que tout simplement, il y a l'appât du gain, iṣurdiyen, et la deuxième des choses, c'est que yiwen ma yettḥasab-iten. Ahat anda yella le problème. Di l'Occident, par exemple, à un certain moment, tsellem-as akk le parachute doré. Le parachute doré, d acu-t? Ad iruḥ yiwen, ad iṭṭef une société, ad tt-ikuli, ad tt-ikuli, ccɛeb, ixeddamen ad uɣalen akk en chômage, netta ad yawi 30 millions, 40 millions d'euros. Nekk izmer ad tt-xedmeɣ, n'importe qui izmer ad tt-ixdem, fket-id n'importe quelle société, ad tt-kuliɣ, ad awiɣ 30 millions. Tedda acḥal bac ad kksen la loi-agi-nni, bac ad tt-kksen. Ass-agi kksen-tt. Mais di la mairie, di les mairies ɣur-neɣ deg tmurt n Leqbayel, il est où le problème? C'est que il n'y a pas de contrôle. Il n'y a pas de punition i le maire sortant. Imagine un instant, on va intégrer une loi dans la constitution communale, anida le maire entrant, lmir ara ikecmen, ad ikontroli le bilan n lmir i yeffɣen, ma yufa tella la corruption, ad t-ṭakin en justice, neɣ ad t-ṭakin le groupe-ines. Tfehmem-iyi-d? À votre avis, est-ce que ad tili tukerḍa di la mairie? Jamais. Jamais ad tili tukerḍa. Parce que lɛebd ara ikecmen, puisque netta ad iḥaseb win yeffɣen. Donc ad t-isɛeddi en justice parce que yuker iṣurdiyen i la commune, yuker iṣurdiyen i ccɛeb. Netta azekka yeẓra belli lmir-nni ara d-, asmi ara iruḥ netta, lmir-nni ara d-yuɣalen akken ad t-iḥaseb daɣen netta. Donc ad tili tukerḍa wala di? Jamais ad tili tukerḍa. Jamais. Jamais ad tili tukerḍa. Mais anwa aqbayli ara d-yeffɣen, ad d-yini, ad d-nkriyet la constitution, ad nernut la loi-agi di la constitution communale, anida ad nḥaseb les maires sortants. Ad ten-nesɛeddi en justice, wa d-nrécupérer iṣurdiyen i wwin. Jamais. Mais izmer lḥal ad d-naf une surprise, yiwen ad k-yini, ok, ad ixdem kullec bac ad ixdem la commission-agi-nni, bac ad ixdem la loi-agi, ad tt-iger di la constitution. Tagi, c'est la première des choses. Ad créer daɣen une commission de contrôle des maires sur place. Ce qui veut dire, chaque parti politique ad d-tefk lɛebd, neɣ sin, peu importe, peu importe aniwi, mais ad d-refden une commission de chaque parti politique, u ad d-rnun ccɛeb. Ccɛeb. Ce qui veut dire, ad ilin waḥid, allez, on va dire un exemple, ad ilin waḥid 50 medden, gar les partis politiques d ccɛeb, ara yettḥasaben lḥukuma, plutôt la mairie. Ara yettḥasaben la mairie. Ça veut dire chaque 6 mois, neɣ chaque 8 mois, neɣ chaque aseggas, ad ruḥen ad kontrolin d acu i yellan di la mairie. D acu i xedmen, d acu d les projets i d-ṭṭfen, d acu i ṣerrfen, akkit, et cetera. Umbeɛd, la mairie-nni en place, chaque aseggas, ad tejmeɛ, par exemple, di le centre culturel, par exemple, la maison de jeunes, neɣ kra, ad tejmeɛ la population Leqbayel, ad sen-inin, ruḥet-d, ad wen-d-nefk le bilan n wacu i nexdem deg useggas. Hata d acu les projets d-newwi, hata d acu d-newwi, hata d acu i nexdem. La commission-nni i yettkontroliyen la mairie-nni, donc nutni ad ḥeḍren din. Ma d la yeskaddeb-d lmir neɣ skaddben-d les adjoints, la commission ad d-tekker ad s-tini, non, yella wayagi, yella wayagi. Ad teẓrem amek ara tqeɛɛed, amek ara qeɛɛden Leqbayel. Ad d-nernu, mais il y a toujours un moyen anida, par exemple, c'est un exemple. Anida la mairie ad teṭṭef widak-nni yellan akken deg la commission, ad sen-tini, écoutez, atnad llan iṣurdiyen, ad nečč, u ad wen-d-nefk i kunwi. Tagi tezmer ad teḍru. Mais donc, bac ad tt-nkomplikiɣ, ad d-nxelq une commission ara yettkontrolin la commission i yettkontrolin la mairie. Ce qui veut dire, ufat ass-agi ma yella yeffeɣ-d 100 melyun, zemren ad ten-ferqen wway gar-asen, ma d agella llan 100 lɛibad i yellan di la, amek i s-qqaren, di la commission de contrôle, ad ferqen amelyun, amelyun i yiwen. Ça vaut pas le coup. Yerna même ad ilin 99% n widak i yellan corrompus, ad yili toujours yiwen n wergaz d afeḥli, ara d-yekkren ad k-yini non. Iṣurdiyen n ccɛeb ad qqimen i ccɛeb. Tfehmem-iyi-d? Donc la commission-agi, elle est vraiment très, très importante. Et donc ass-agi-nni, ilaq ad d-naf yiwen ufeḥli, yiwen ufeḥli, neɣ aṭas n lefḥul, ad d-yekkren ad k-yini ad nexleq la constitution-agi-nni, anida le maire sortant, ad t-nḥaseb ma yella détournement de fonds, neɣ d'extorsion, neɣ de corruption, neɣ quelque chose comme ça. Ad d-ikker daɣen kini ad nexleq daɣen une commission ara ɣ-ittḥasaben nekkni. Ça veut dire ad ruḥen en toute transparence, parce que ass-agi-nni, ma neṭṭalay les partis politiques d acu i qqaren, nekkni nxeddem en toute transparence, nxeddem en toute transparence, en toute transparence, imi ara kecmen, mbeɛd la transparence-nni treggel ciṭuḥ ciṭuḥ, tettruḥ kan akka kan. Donc ad d-inin ass-agi nekkni aql nxeddem en toute transparence, ass-agi-nni nekkni neqbel, xelqet-d une commission anida ara ɣ-ittkontrolin, wa d-ruḥem ad ɣ-tkontrolim. À votre avis, est-ce que les élus ara ikecmen ar la mairie, est-ce que ad akren neɣ ur ttakren ara? Jamais ad akren. Ad nernu yiwet nniḍen. Daɣen ccɛeb, il faut qu'il joue le jeu. Amek ara yurar le jeu ccɛeb? La mairie, puisque aṭas iṣurdiyen ay yellan, donc il n'y aura pas de corruption, il n'y aura pas de détournement de fonds, neɣ quelque chose comme ça. Donc, par exemple, lḥukuma ad d-texleq, mačči lḥukuma, toujours la mairie, ad d-texleq une caisse de fonds de solidarité. D acu-tt? Anida, par exemple, ad tili une caisse, ad jemɛen iṣurdiyen, parce que azekka, mačči d ccɛeb ara d-ijemɛen bac ad ttɛawanen lɛibad, par exemple, smeḥt-iyi ma yella ur nettɛawad, ma yella ur nettrépondiɣ ara, parce que bɣiɣ ara timɣur. Donc, ad d-kreyen la caisse de fonds de solidarité, mačči d ccɛeb ara d-ittjemɛen i lɛibad. D la mairie, parce qu'il y a un service social di la mairie, d la mairie, c'est le rôle de la mairie ara iɛawnen les nécessiteux i yellan daxel deg taddart-nsen, neɣ di les communes-nsen. Nniɣ-awen-d amek ccɛeb ad uraren le jeu, ma d agla, par exemple, ffɣen, par exemple, c'est un exemple ad nefk, c'est un exemple. Par exemple, ad fersen ikalitusen i yellan f iberdan, neɣ ttjur, neɣ les fossés, neɣ kra. Lmir, ad s-yini, écoutez, nekkni nesɛa, par exemple, 400 millions i d-iffɣen i le projet-agi-ni. A ccɛeb, ma tebɣam ad ɣ-tɛawnem, ad txedmem volontariat, ruḥet-d ad nettoyit tizemrin, ad nettoyit lfusiyat, les 400 millions-agi-ni, ad tent-nger dans la caisse de fonds de solidarité et les nécessiteux. Après, ur ẓriɣ ara si c'est faisable, non, c'est pas faisable. C'est juste une idée i d-fkiɣ. Tfehmem? C'est juste une idée. Donc, ccɛeb-nni ad ruḥen ad xedmen volontariat. Déjà, c'est une chose parce que ad tili la solidarité bu gar-asen. La deuxième des choses, c'est que au lieu de ccɛeb ara d-ittjemɛen iṣurdiyen i lɣaci, donc ad yili d la mairie kan, d lmir-nni i ixeddmen en toute transparence, bac ad yerfed la commune-nni, d netta ara ixedmen nécessaire bac ad ɛawnen. Sauf que les nécessiteux, ça veut dire wid yuḥwaǧen msakit, imeɣban, donc llan kra sɛan, mi ad rren iman-nsen ur sɛin ara. Llan kra ur sɛin ara, msakit ur d-heddren ara. Donc ad tili une commission bac ad d-xelqen daɣen-nni l'emploi jeune, ad d-xelqen lxedma di les communes, anida ara ṭṭfen une commission, ara ruḥen ad xedmen le recensement, les nécessiteux i yellan di la commune-nni. Je pense que ass-agi tella di la mairie. Sauf que, ilaq ad xelqen la commission-nni i d-nenna akken zgelli, qui fait partie de tous les partis politiques, un membre de tous les partis politiques suivi de quelques personnes de la population, anida d nutni ay yettkontrolin la mairie, ad kontrolin daɣen la liste-nni des nécessiteux, imeɣban-nni ur yesɛin ara akkenni. Parce que izmer lḥal, akka i d-nniɣ, yiwen yesɛa ad yerr iman-is ur yesɛi ara, ad yawi lḥeqq n win yesɛan. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad yili la commission-agi, wa ad tettkontroli la mairie, wa ad tettkontroli ayen iɛnan le social. Parce que ass-agi-nni di tmurt, aṭas n lɛibad msakit ur nesɛi ara, ur xeddmen ara, ur chômage, et cetera. Donc, la caisse de fonds de solidarité-nni, c'est plus la population ara d-ijemɛen idrimen. D'ailleurs, même, amek i s-qqaren, imɛelmen i yellan, par exemple, di la commune-nni, zemren ad xedmen des dons i la commune, par exemple, i la commune, au lieu, par exemple, ad leḥqen i ccɛeb direct, axaṭer il y a des fois, ki wen-d-nniɣ, llan lɛibad, par exemple, i iṭelben iṣurdiyen i yimɛelmen, finalement, ḥwaǧen ad soignin, neɣ je ne sais pas quoi, finalement, sxedmen-ten i wayen nniḍen. Donc, d la commission ara d-xleq akken la mairie, d tinna, d le contrôle n widak-nni n ccɛeb-nni, donc, d widak-nni ara iferqen, wagi yeḥwaǧ ad s-nefk, wagi yeḥwaǧ ara, ur s-nettak ara. Wagi yeḥwaǧ amelyun, wagi yeḥwaǧ 10 imelyan. Wagi yeḥwaǧ 10 imelyan, wagi yeḥwaǧ 100 melyun. Hata, c'est comme ça ara teḍru. Donc, je kan xedmeɣ-awen-d aṭas n leḥwayeǧ. Voilà. Donc, je pense, nniɣ-d kullec, je sais pas, quelques personnes de la population feront issus de relations, création de fonds de Voilà. Donc, en gros, ha-tt-a. Et donc, tura nekkini, je lance un appel à tous les candidats i yellan bɣan ad kecmen ar les mairies. Nekkini, sɣur-i, ad ken-ɛawneɣ du fond de mon âme, ki qqaren akkenni. Mais est-ce que vous êtes capable, est-ce que vous êtes capable ad créer la loi-agi-nni belli ad nḥaseb win ara yeffɣen? A wladi, a Leqbayel, Puisque teqqarem lḥukuma tettaker, lḥukuma la corruption, lḥukuma mafia. Donc ass-agi-ni, soi-disant lḥukuma ur s-nezmir ara, mais nezmer en local. Et donc, asmi ara d-txelqem la commission-yagi-ni, asmi ara d-txelqem la loi-yagi-ni daxel la constitution de la mairie, anida lmir ara yeffɣen ad yettwaḥaseb ma yuker, aḥeqq Rebbi a wladi, yiwen lmir ma iɛawed ad yaker. Mbeɛd daɣen ad twalim belli mačči aṭas ara yettazzalen ad ruḥen ad uɣalen d lmirat. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ha-tt-a a wladi. J'espère que ur ɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Smeḥt-iyi kan ma d agla ur d awen-d-rriɣ ara, ma d agla ur wen-d-ktibeɣ ara, ma d agla ur wen-d-répondiɣ ara. Donc, ha-tt-a, nenna-d une loi ara ikecmen daxel la constitution di la mairie, anida le maire sortant, le maire entrant, win ara ikecmen ad iḥaseb lmir i yeffɣen, ma yella kra iṣurdiyen i iruḥen neɣ quelque chose comme ça. Donc, ad sɛeddin en justice lmir-nni i iruḥen. Tura aṭas lmirat ara, bon, xedmet ara tout de suite, xedmet appareil neɣ je ne sais pas. Mais c'est juste une idée ara wen-d-fkeɣ nekkini. Tebɣam ad tt-txedmem, xedmet, ur tebɣim ara, après, ur tewqiɛ ara lmeɛna. Mais bac ad tekksem juste la corruption di tmurt n Leqbayel, neɣ ad tuɣalem, lukan ad txedmem tagini, ad tuɣalem, par exemple, tamurt n Leqbayel, ad uɣalen, c'est un exemple de, amek i s-qqaren, de justice humaine di le monde entier. Parce que ass-agi yiwen ma yexdem-it. Même di l'Europe, par exemple, i neqqaren d timura i yerfden iman-nsen, développées akk, et cetera. Lmir imi ara yeffeɣ, lmir ara ikecmen ur yezmir ara ad iḥaseb parce que netta daɣen ad yaker. Ur d-nhedder ara akka tura f Lezzayer neɣ quelque chose comme ça. Tagi tḍerru dans le monde entier. Mais pour une seule fois, pour une fois dans l'histoire de l'humanité, anida d Leqbayel ara d-tt-id-ibdun tagini bac ad tt-tebɛen leǧnas nniḍen. A wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, wa ncallah ad tqeɛɛed la société-nneɣ akken i tt-nebɣa akkenni. Et donc, bon courage i wid i ara iruḥen azekka ad votin, bon courage i wid ara yeffɣen, bon courage i wid ara ikecmen, a wladi, fket-aɣ-d un exemple bac ad ken-netbeɛ. Juste ad wen-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan, bac ad wen-d-sekneɣ yeɛni belli, depuis 62 ar ass-agi-ni, c'est toujours la même chose. Nekkini, je fais partie, par exemple, du RPHP. Ça veut dire, nezdeɣ di la cité i tebna Fransa, c'est des cités de réfugiés, i sen-qqaren deg lweqt-nni. Ça fait plus de 25 ans, 25 ans i nettraǧu melmi ara ɣ-d-fken. Sdermen-aɣ ixxamen-nneɣ. Nettraǧu melmi ara ɣ-d-fken l'appartement, 25 ans. En 25 ans, a wladi, acḥal n lmirat i iɛeddan? Init-iyi-d, est-ce que yuɛer bac ad sdermen axxam, wa s-fken axxam i yiwen? Et donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-ni, win ara ikecmen ass-agi ad yuɣal d lmir, ad iqqar, il a mal fait. Ad ikcem netta ar daxel, il va faire la même chose deg wayen yexdem winna. Ad yeḥḍer wayeḍ ad s-yini, il a mal fait. Umbeɛd ad yeṭṭef amkan, ad ixdem la même chose d ayen i yexdem winna. C'est pour ça, ça fait 25 ans i wi sdermen ixxamen, ar ass-agi ur sen-d-fkin ara. Ilindi, nnan décembre deg ilindi, nnan-d c'est bon, axxam-ik dayen, atan yeffeɣ-d. Aql-aɣ dans 15 jours, non, mais pas dans 15 jours, dans 3 jours, ad yili aseggas, axxam-nni mazal ur t-id-fkin ara. Et donc, a wladi, anwa lmir i ixeddmen, anwa lmir ur ixeddmen ara? Anwa lmir ara ikecmen ad yexdem? Amek ara nẓer belli lmir ara ikecmen ad yexdem? C'est toute une question. Pour ne plus poser ces questions, la loi dans la Constitution pour attaquer en justice le maire sortant ur yexdimen ara lxedma-s akken i ilaq ad yexdem. Aṭas n lmirat ara yi-kerhen, aṭas n lɣaci ara yi-kerhen. Mais ma tebɣam ad tqeɛdem iman-nwen, ha-nt-a a wladi, ha-tt-a, d tagini. La responsabilité individuelle et la responsabilité collective. À la prochaine.